Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagod mi kada kayo, ti umuna pa sa teserye tayo ita alawas ang napauluhan. Amnestia. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ada training media dayo. Isa kasapulan na mapanag ijay. Apay ang masapol nga dyan adayo ti pagtriningan nyo. Ano nga rod? Kastamat tinabiit pa yung naggraduara polis. May maya tapno mapermanente iti trabaho akas polis. May destino akmat akas nurse iti medyo na suli nag-alugar. Da kami ti mangkita kadagiti mabakunaan nga ubing iti adayo alugar. Agan-anat ka nga rod iti papanam ha? Kasta ka mat iti papanan nyo. Sapay adu ka no ti rebelde iti papanan nyo. Itad ko ken katoy keychain anagatang ko di tanagnaan mi. Na imaldit ditabitin na tiladawan ta adwa. Ibitin ko matan dita ti tolbak ti balay ko. Kan tolbak ti barangay health station a pagtrabahwak. Mapanak pa iti pagtrabahwak, anti. Anusan yung apakikit-kita ti balay ko. No, dito'y kuma, ti pakaidistinwam. Saan nga iti adayo, balasang ko. Adang aminan sigod ang nakadistino dito'y, anti. Saan mo't amabalin at nakadistino dito'y ti iyalis da, tasyak ti sumukat. Sanak nga inaldaw amapan iti balay mo, balasang ko. Amumod, medyo adayo. Apay no ijay kayong aminan nga agyan, anti. Naiputputong ti balay mo. Agmay-may sa kayo mat dito eh. Dito'y ti ayan dagiti mulak, balasang ko. Umanayan, pagbibiyag ko dagiti maapit ko amulak dito'y. Sa bagay, di tapay nga rod sirok ti lansones ti pagsinsinarakan mi ka ni Romy. Tamatan-awan mi ti lumlumnak nga init iti baybay. Siyak ti saksi iti ayan ayat yo adwa. Kanayon ko ang makita ang naragsak kayo adwa. No adda kayo di tasirok ti lansunes. Nagmayat nga min ti dalumpinas abato a pagtugawan iti sirok na, anti. Nagmayat pa'y ti puloy ti angin. Kabayatan at antanawan ti baybay iti baba. Mapantayon iti training ground iti Visayas. Nakasagana ka din? Apay analiday ka. Mabayag namin na di kami agkita ka ni Eva. Sapay may parit ti cellphone kada tayo ijay. No signal ka no ijay papanan tayo. Kasla tayo balod ijay. Sakbay mat ngamin ang may papermanente tayo ket kasapulan ti training. Anusan tayo ta kinayat tayo mo tinagpulis. Pagrebangan tayo ti kastoy. Anya pa'y ngayon di kasta. Aganos ka bagi kunada nga ron. Da nakitak a babae ang nakabado iti puraw iti mais a barangay health station. Anya teramidin tayo iti babae nakabado iti puraw, Pangulo. Ang dalakid di ammo na dayjay maipapan kadag iti ag-agas. Isu ang masapol nga alaan tayo ako mapang kada tayo. Mapan mi ka di dukutan, Pangulo. Na. Saan mo nga ammo nga usaran, day tasang kabasit anaitad nga utak mo. Kasano nga'y ako mapangkada tayo, nudukutam. Agparang tayo na managdakdakas iti imatang na, nukas ta ti aramidam. Ay, mapan tayo ay aywan, kasta ka day. Masapul ang maamuan tayo, ti balay na. Dagiti kabagyan na, tapno maiwayat tayo ti pamuspusan, tapno kumapang kada tayo. Ay, mawata kaunti kaya't maamaramid, Pangulo. Kaya't mo asawan, sumalog tayo. Katiktikan tatibalay kan kabagyan tinasaw a babae. Ako na ni Pangulo. Wen, umuna. Makiamam mo kay tinasawa babae. Kampay ini nasaya at kagayam. Nawatam. Siyempre no imbagam, naawat akon, tasa anak ako nang. Mangawis ka nga roda ni Tikanwata at sumalog tayo.
Ijay imbaga ni Pangulo nakakita na iti nakabado iti puraw ti papanantayaw. Areglado! No kasta! Addan to babae akadwa tayo dito kuta. Sa lalayngan tayo ti mga rami iti pamuspusan. Tapno kumapang kada tayo tinasawa babae. Nalaka lang dayta. Apanan tayo ti babae. Tapno mayat ako mapang kada tayo. Da kayo matgayam ti masabat ko, nana. Papanan nyo ka di? Agawid ako, balasang ko. Naggapo ak ijay ilay. At danapan ko ginatang. Ay, agawid ka kadimat, Eva, balasang ko. Wan, nana. Nagapuak mo't iti barangay health station di takabangibang a barangay. Ay, Kurt, medyo aday umot at ipinagnam. Wan nga rod, nana. Awan pa'y mat ngamin kalsada dito'y bantay. Kapilitan a pagnaan, numapan di takabangibang a barangay. Nalikaw ti kalsada, taditapay baba. Ay, win nga road, balasang ko. Uray itinapananda rumay. Adayo kanumot iti ilay. Wan nga rod, nana. Saan kami pa'y a makapaginawag? Nagrigat ti sasaadan mi. Ay, kapilitan nga aginanos kayo. Para iti masakbayan nyo, Eva, balasang ko. Nakita mo ti babae kinasaw ti bakit. Inawagan na ti babae ti Eva. Eva gayam tinagan ti babae. Darasok ti mang salikaw-kaw iti bakit. Magna kiti bangir. Kat kunwari, masabat ko. Wen, tapno makaala ka iti impormasyon iti bakit. May papanitagnagan ni ti Eva. Sige, ditakan. Tapno mauna ak ti bakit iti bangir at dalan. Darasan. Imbag, tasaan unay anasa magtidalan. Mauna ak lakit di ti bakit. Tana inayad amag na. Nana, naimbag abigat yu. Pasyente nak ni Madam Eva ijay kabangibang alugar. Ayan ka di ti balayda. Kwa, balasang ko. Diretsuam laeng day taadalan. Adda na pinturan iti berde abalay. Nana, aduda ka di ngagnanaw ijay. Ulilan ni Eva. Agmay-may sa ijabalay na. Kasta gayam. Kaasimot nga rod ni Madam Eva no kasta. Saan nga inaldaw ni Eva ijabalay na. Taad-ado nga ijay ayan ti trabaho na ti ayan na. Ay, ada samot na isang rat a pagturugan na ijay. Isugayam nga awan ijay idinapanak, nana. Kasapulak namin ti agas. Kwa, ijay ka kumalagan health station. Ta ijay ti ayan dagiti agas. Saan kahit adita balay na? Anya nga itinamuami ti dadya bakit. May papan ka ni Eva. Agmay-may sa kanu iti balay na. Napinturan iti berde. Uli lagaya man dayjay nga Eva. Awan kadwa na iti balay na. Kasta iti maramid. Agisuot iti uniforme ti pulis wano militar na iti kakadwata. Bombaan dati sikigan ti balay na. Kasanun numayraman ni Eva? Kunang kamay. Makita tayo kung ano niya kwarto tiyan da silaw na iti sardam. Kawatan nga iso, ti kwarto na. Iti bangir nga awan silaw na ti bombaan na iti kakadwa. Kalpasan na. Agparang ta asaan ang naka-uniforme. Kunwari, tulungan ta. Ibagata nga uniformado tinangaramid. Tapno guraan na dagiti naka-uniforme. Correct. Ang daman kayang basit nga utek mo.
Madam Eva, ayan nyo. Umay kayo, tatulungan kayo. Naka-uniforme, dagiti nagpabetak, iti asidog ti balay nyo. Nakita mi apil manaw da. Sino nga tadagita? Saan nga takabusor? Saan ka nga agbutang kanyak? May saak nga inagasam idi ijay kabangibang a barangay. Umaygan, tamapan tayo ijay abanda. Dito'y tayo pa lang. Agina na tayo pa eh. Saan mataday to'y tidalan nga agturong iti kabangibang a barangay? Nadamag mi ngamin. Nga adda kanumot lang nagpabetak ijay, madam. Inalada kanu dagiti agas ijay. Iso nga umay kalangan ijayan mi. Tasika ti mangagas kadagiti masakit ijay. Sadino ti ayan niyo? Adayo ka di? Saan? Napan kami ijay. Takas jamot lang tinaramid dagiti naka-uniforme iti pamilyami. Iso manaw kami. Nagkamang kami ijayan mi ita. Ado kayo ka di? Ija ibagbagam a lugar iyo? Medyo. Adamat ijay ti pamilyami. Kasapulan da ka ijay. Taado ti masakit. Kasano? Kat awan mat awit ko nga agas. Ado ti agas ijay. Ngem saan mi nga amot ti pakayagasan da. Kagatwa, nung nakainan na kayo, dalyasa tayo. Oh, sige. Agdalyasap tayo manun. Eva, Kaya nyo lang kabayo nyo. Nakananon tayo ni Tikota. Kuta kano ti maysa akadwami a nagdalyasat babaen iti kabalyo. Anya nga ta ti ado a kargada a nakakarton. sige, Eva. Tatulungan ka abo mabang iti kabalyo. Sadino ka di ditoy? Apay akuta ko na dyan maysa. Kuta lang tinyawag mi iti daytoy a lugar. Biktima kami amin iti kinadangkok dagiti naka-uniforme. Kagkura mi ida. Asino nga mindagi dyan a naka-uniforme? Kunan ni Pangulo Gaspar. Apulis kano kan militar ama nagdakdakas. Adda ka di kasta? Tagikurangan da kano ti sweldo da. Iso nga agaramid damot kan ni Timay kaniwas. Agduwa-duwak iti daytoy. Amangan no dagito iti sapsapulan dagiti panakabagi ti lintag at tulisan. Oh, apay ka laat na inapot mo ti barukong mo. Nabannog ka kadiga po iti panagtartaray tayo? Sa anak mo't unay ang nabannog. Ngam kalaat na nagtibayo ti barukong ko. Kunada nga adda ka no nakalagip kan kano kasta. Sakti nakalagip. Ni Eva ti simkan iti panunot ko. Tauran lang nagtibayo ti barukong mo, nakalagip kan ko, ana? Kasla dadakas na napasamakin ko na. Ay na, danag mo lang dayta. Ala, intakit din iti ayan ti makan. Mabisin akon. Bisin mo la siguro dayta. Ay, Diyos ko. Anya nga'y tinapasamak iti asidag ti balay ni Eva. Ay, day tangarod ka. Imayak mo. Tanadamag ko nga da nagpabetak iti asidag ti balay ni Eva. Ay, katayan na nga taitan. Uray siyak. Adamot na kaibaga kanyak. Ay, ti saludsod. Asino nga ta tinangaramid iti kasta. Kunada ang naka-uniforme kanumot iti militar. Ay, saan nga ta? Ama nagdakdakas ang nag-uniforme iti militar? Tapno dagiti militar ti mapabasol. Adda puntom iti dayta nga imbaga ma, kabsat Berta. Ay, ti saludsod. Ayan ita ni Eva. Simangpetmet idi kalmaan. Tanagsabat kami pa'y ije nagsapalan ti dalan. Jonah, trabahom ti mangiyalis iti alipuspos dayta nga Eva. Padaksam dagiti militar,
tapno kumapang kada tayo. Saan kayo nga agdanag, Pangulo? Rinugyakon nga inaramid dayta. Pinadtakas ko dagiti uniformado. Masiguradok ang mamati kanyak ni Eva. Nasaya at nga rudno kasta. Inruginan timang taming kadagiti masakit. Imbaga, tanaala dagiti kakadwa dagiti agas iti pagtrabahuan na. Saan mo apiksaan? Tapno di na mangeg, ada tayo tinangala kadagiti agas. Imbagak kan ni Eva. Adagiti naka-uniforme, akadwa dagiti nagpabutak iti asidag ti balay na. Tinangala kadagiti agas. Nasaya at nga rudno kasta. Imbag ta naalayo. Tapno adda mangagas iti putot ko ang masakit. Masapol ang mapanak ije ilay. Ta i-report ko tinapasama ka ni Eva, kabsat. Sige, takadwaan ka. Ibagata pa'y kadagiti pulis. Nga uray ije barangay health station kat sinarrak damat laang idirabi eh. Kabsat, may isa nga ta grupo ti akin aramid. Anya ngay ti amu tayo, kabsat. Basta imbaga dagiti nakakita. Anak ka uniforme ka no, dagiti akin aramid. Nagawan kat apuso dagita nga akin aramid. Ay, ayan nga tangay, di ka anakak. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ta serya tayo itaalawas na puluhan. Amnestia. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.